Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleka lapha siza nemeko ephuma phaa kuJunior Khanye ecacisa ngelithi ke Kaizer Chiefs ke bukumele bangoku igxume imthathe uSipho Mbule. Nawukhumbula into kubana ke uSipho Mbule iyamkhulu lapha iOrlando Pirates, iyaphela ke into ibihlanganisa uSipho Mbule neOrlando Pirates. Uthi kuJunior Khanye bukumele beKaizer Chiefs itsibe bunkawu ithathe pha uSipho Mbule, lithuba layo into kubana ke ifumana uSipho Mbule, ngoba uSipho Mbule angafitha ncakasana pha kwiKaizer Chiefs. Yona team ke kudala emfunela yona and yona team ashonga into kubana ke angafitha, futhi waqhubeleka sithi ke angeza yeke ukumvuma yena uSipho Mbule, ngoba uSipho Mbule ngomnye kwemidfielders ke eze right eMzantsi Afrika. Uthi ke uSipho Mbule usazawuqhubeleka impraise yena enguJunior Khanye. Uthinye qha into efuneka pha kuSipho Mbule ngumqeqeshi ozokholelwa kuSipho Mbule, afumana abadlali abazobaca kwakhe abagood, afumane center back ezigud, afumane ugoalkeeper good, afumane istrikers ezigud. Uzambona uSipho Mbule into ezawuphumela enyaweni. Uthi kokuqala nje uSipho Mbule umfana omdala yenye ye-midfielders ke ezi-strong apha eMzantsi Afrika. Uthi ke yena ke ngaloo magama umbone into kubana ke iKaizer Chiefs bukumele bimenze nako imthathu uSipho Mbule, ngoba ke italente epha kuSipho Mbule intle kakhulu and angafike ke ayincede kakhulu ke iKaizer Chiefs. Utsho kanjalo ke pha uJunior Khanye. Baphulaphula ke ndinikhumbuze uSipho Mbule umkile kuOrlando Pirates ngelipheleleyo, akase wahlukene pha neqela leOrlando Pirates. Masiyibeke kanjalo ke, sizathu ke asikasazi. Into esakuyithetha thina i1 uSipho Mbule xa kanti ugood lomhlobo njengale ndlela ambalula ngayo uJunior Khanye uhambele ntoni kuOrlando Pirates. iOrlando Pirates ngakhulula umdlali ke onconywa ngale ndlela nguJunior Khanye, okugood ngale ndlela amtsho ngayo. Yintoni isizathu senza into kubana iOrlando Pirates khulula umdlali ostrong olahlobo, ngoba iOrlando Pirates amnikeza icontract onyaka eyi-1 Sipho Mbule, imjongo into kubana uzaziphatha kanjani. Yathi emveni koko ke izawubona ibizawuthini emva kwale contract lonyaka eyi-1. Akukapheli nalo contract, ayikathathi nesigqibo sokubana izawuthini iOrlando Pirates. Uthe uMike Makhabu besalinde iOrlando Pirates into kubana ithini na ngecontract kaSipho Mbule. Yavya khupha indaba ezithi Orlando Pirates ayisayivusele lo contract. Umbuzo umile ke, yintoni na ehambise uSipho Mbule pha kuOrlando Pirates? Sifuna uJunior Khanye ngale ndlela ambalula ngayo. Eyesibini indawo, yintoni ehambise uSipho Mbule pha kwiqela leMamelodi Sundowns? Yintoni na ehambise uSipho Mbule pha kweSikhukhune United? Kuba zonke zo team ezo akahambanga ngendlela eright, uhamba ngendlela okubana ezinye zimkhulu icontract sekhona, ezinye mhlambe zimkhulula ngezizathu ezithile zohlukene. Umbuzo umile ke, uhanjiswe intoni le ingazofike imhambise pha kwiKaizer Chiefs? Iplayer ke eJunior Khanye ingohlula iSundowns, yohlula iPirates. Usho kangakanani into kubana ke yawufika ifithe pha kwiKaizer Chiefs? Yintoni le iyenze yohlulakala Orlando Pirates nguSipho Mbule, le ikwenza uqiniseke into kubana iKaizer Chiefs yona izawukwazi ukumnyamezela uSipho Mbule? Masingadlali ngeKaizer Chiefs umfana omdala. iKaizer Chiefs ngoku andiqondi into kubana inganaso isikhala sikaSipho Mbule. Elo phupha Junior Khanye mfana omdala vele ulikhohlwe, ngeke lenzeke. Ndifuna ke abaphulaphula ke ningene ke nani ke nisho into kubana ke nina nibona njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.